Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Chin Info hmin in nan kut kan lo kai. Nan zaten Sweet December cibai kan lo buk. Tuini kum 2024 December ni 1 sim lamah cun TNLA lak ciami Kyaukme khuapi SAC in jet in bom an thlak, mi 10 an thi, mi 20 tlun hriam an ngah. Homalin ih SAC le Shan Ni umnak camp ih mipi ralkap pawl in an la ih nungdam in mi 10 an kai. Kani Pyusawhti khua ih mipe la rerotu SAC kah an tong ih mi pathum an thi. Myauk Khenyan Pyusawhti khua ih sirapok SAC operation cu mipi lam in drone le kutdirh bom thawn an rak puah ih SAC lam an cangsia. Myawaddy peng Ukaritha camp ih ralvennak drone in an va do. Ralbawi telin ralkap 16 hriamhrei an thlak. Hronak thawi electric bill midiltu Pyusawhti hotu Kuku U an kap that. Min Aung Hlaing ICC ih kaihnak warrant an thehlut cu ASEAN in phur zetin an pompi timi le Mizoram mi Chin tlangval Laldinsanga in World Boxing Council ih Youth World Championship taikhap a ngah ti thuthang pawl kan run than ding. A cemnet tiang in ngaisak hram dingah ka lo ngen. TNLA lak ciami Kyaukme khuapi cu SAC in bom an thlak, mi 10 an thi, mi 20 tlun hriam an ngah. TNLA a rak lakmi Shan ramkulh saklam Kyaukme khuapi cu SAC jet fighter in bom a va thlak ruangah tualsungmi 10 an thi, mi 20 tlun hriam ngah in inn pakua a siat, tiah Ta'ang National Liberation Army, TNLA in mizan sim lamah thu an suah. Kyaukme khuapi Injin Tawng vengah mizan November ni 30 simlam nazi 6 le khuai ah khan SAC raldo vanzam in pawn 500 a ritmi bom a va thlak ih veng sung ih sualmawh nei lo mipi 10 an thih tlunah mi 20 hnak ih mal loin hriam an tuar. Hriam ngahtu pawl cu zamrang theitawkin sizungah tlanpit in tuamhlawm cih an si ih mipi ruak pawl an hawl rero lai, tiah an thusuah cun an tarlang. PSLF TNLA in kah awknak boruak thuhla ah SAC thawn thurel tlang dingin an tiar aw a si ti thu an suah hnu an ngang awk rero lai fangah SAC cun tuvekin bom an ra thlakmi a si. Kyaukme khuapi kiang ih Naungchu khuapi khalah November thla sung ih SAC vanzam in sualmawh nei lo mipi hmuibat ih bom a thlaknak ruangah mi 18 thi in mi 34 in hriam an ngah hlei ah inn le lo ziangmawzat a rak siatral dah zo fawn. Tuihlan kharah Shan ram saklam ih tlangparmi hriamkai pawl le SAC pawl biakawknak an neih hnuah SAC lam in an biakremawknak thukam ziangah siar loin tuvekin tlunvan ihsin nasaten a rak kap hmaisa dah a si. Homalin ih SAC le Shan Ni umnak camp ih mipi ralkap ṭangrual in an la ih nungdam in mi 10 an kai. Sagaing ramṭhen Homalin peng Pahauh khua kiang ih SAC le Shan Ni ralkap SNA pawl kom aw ih an bukhuarnak Tawng Yamaw camp ih cu KIA le an kaihhruaimi PDF pawl in an va do ih an la. SAC le SNA sungtel mi 10 luan nungdam in an kaih thu KIA ralsung thuthang hram in an rel. SAC ralkap le SNA pawl umnak hi Tawng Yamaw camp ih hi November ni 30 zinglam kau ah an va luak fel thei ih hriamhrei tam zet khal an lonsak, tiah theih a si fawn. Mithi zat hi kan ngah fel thei hrih lo. SNA le SAC ralkap 10 luan nungdam in kan kai. Hi camp ah hin SNA le SAC ralkap kom in mi 100 an rak um, tiah mipi ralkap lam cun an rel. Homalin peng sungah hin KIA, PDF ṭangrual le SAC, SNA ṭangrual karlak ah kah awknak a rak thoknak hi a thla in a rei zo ih, Pahauh khua kiangkap hrawngah hin November zarh netabik ihsin kah awknak a thleng thok ih, SAC le SNA lam cangsia in hriamhma an ngah tam. KIA le PDF ṭangrual in an nauneh cuahco ih camp khal an laksak rero, tiah thei a si. Kani Pyusawhti khua ih mipe la rerotu SAC kah an tong ih mi pathum an thi. Magway ramṭhen Myaing peng Kani Pyusawhti khua ih mipe la rerotu SAC ralkap pawl do an tong ih mi pathum an thi, tiah Pakahpha hotu pakhat in a rel. November ni 29 zing nazi 8 le khuai ah Myaing peng Kani Pyusawhti khua ihsi ra pok SAC ralkap pawl cu khen ah mipe an lak rero laifang ah dothlengtu lam in an va kahmi a si. Hi kah awknak ah Pyusawhti pathum an thi ih panga in hriam an ngah. Mipi ralkap lam cu tuahmawh aw um lo tein an saseng aw fel thei tiah thei a si. Khua ihsi nitlak thlanglam ih mipi mipe khen cu a neitu in khua an suahsan laifang ah Pyusawhti pawl in an rak va co. Cunah SAC ralkap pariat meithal le aam thawn kilvengtu ah an hruai ih an mipe lak thawt laifang ah kan va kap. Kan theih felmi ah Pyusawhti pathum cu an thi fel, mi panga in hriam an ngah. An mithi ruak le hriam ngah pawl cu hnukcai in an thiar hnohno, tiah a hmunram ih Pakapha ṭuanvo neitu cun a rel. Hi kah awknak hi Pakapha Battalion 1 ih Division 1, Battalion 6, Battalion 7 le Kuye Pakapha ti pawl ṭangkhawm in an va domi a si. Victor Guerrilla in cover tuah in an rak bawm, tiah thei a si. Myaung Khayan Pyusawhti khua ihsi ra pok SAC operation cu mipi lam in drone le kutdirh bom thawn an rak puah ih SAC lam an cangsia. Kankaw peng Myaung Khayan Pyusawhti khua ihsi ra pok SAC operation cu mipi lam in drone le kutdirh bom thawn an rak puah ih SAC lam cu tuahmawhmi an um hnuaihni a si, tiah Kankaw District Drone Team ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. November ni 29 ni simlam nazi 4 le minit 50 hrawngah Kankaw peng Myaung Khayan Pyusawhti khua ihsi ra pok operation ih ra feh SAC ralkap mi 40 hrawng cu Kankaw District Drone Force le Kankaw Township Drone Force in drone le kutdirh bom thawn an rak puahmi a si. Kankaw District Battalion 1, Battalion 7, Battalion 11, Battalion 12, Battalion 14, Battalion 19 pawl ṭangrual in bom thawn an rak puah ve, tiah thei a si. Hi do awknak ah hin SAC ralkap paruk hnakih mal lo cu hriampi an tuar ih mithi zat cu zingzoi rero lai a si. SAC lam an cangsiat ruangah 81 mm pukpi, drone le meithal thawn an rak do kir ve nain dothlengtu ralkap lam cu tuahmawh aw um lo tein dung an sip fel thei, tiah thei a si. Drone ih video record mi ah bom a puah ve tein a tuahmawh hai nasa. A thi zat cu kan thei fiang lo. Tuiṭum operation an ra tuahmi cu mipi umnak an thleng lo. Myaung Khayan le an duty nak thawi hla tuk lo ah hmunram thianfai phun in an vak men a bang. Bom an thianfai maw, hmunram an hal maw, ralruk tuah vek phun si maw in an ra pok men a bang. Mipi kaih khal an nei lo. An tlunlam, an gate an thlen zawng ciah ah fixed wing drone thawn bom kan rak thlak thok. An umnak rori ah a va tlak ruangah an ol lo nasa ding, tiah a rel. Myawaddy peng Ukaritha camp ih ralvennak drone in an va do. Ralbawi telin ralkap 16 hriamhrei an thlak. Karen ram Myawaddy peng thlanglam kau ih Ukaritha SAC camp ralvennak hmun cu drone thawi do an tuar ruangah captain telin SAC ralkap 16 cu an hriamhrei thlak in an surrender aw, tiah dothlengnak lam thuthang hram cun an tarlang. November ni 28 ni ah khan Ukaritha SAC camp ih ralven mual pakhat a simi Shui I Myaing Phaya Kung ralvennak hmun cu drone thawn mipi lam in an va do ih Shui I Myaing Phaya Kung ralvennak ih captain pakhat telin SAC ralkap mi 16 rori hriamhrei an thlak ruangah Wallis Tragedy Hill hmun ihsin 120 mm pukpi le howitzer pawl thawn an run tong pakah ciamco ih Ukaritha camp le Shui I Myaing Phaya Kung ralvennak hmun kiangkap ah jet fighter khal in bom pahnih a ra thlak, tiah thei a si. Ralkap in thuneihnak an lak hnu Wallis Tragedy Hill kiang ih Ukaritha camp le ralvennak camp pawl cu dothlengtu mipi ralkap in an va kap ṭheu ih KNU Brigade 4 ram huap sung ih SAC camp thianfai ding le SAC ralkap hnawhsuah thluh ding tumtahnak thawn KNLA hohanak in dothlengtu ṭangrual pawl in operation an tuah rero, tiah thei a si. Hrinhronak thawi electric bill mi diltu Pyusawhti hotu Kuku U an kap that. Baku ramṭhen Cupin Kauh peng sungah electric bill unit khat ah Myanmar ciat 300 siar ih pe dingin mipi hro le sumpai dil rerotu Sinpaih Anauhsuh khua ih Pyusawhti Army Commander cu BTZM, GBK, PDF in an kap ih a hmun ah a thi cih, tiah thei a si. Sinpaih an ohsuh khua ih lamzin committee chairman le khuasung upa ṭuan rero laitu, electric committee khal ih chairman ṭuantu Pyusawhti Army Commander Ko Ko Oo cu November ni 29 zan nazi 8 le minit 40 ah BTZM, GBK, PDF sungtel pawl in meithal in a awm ah voili an kap ih a um hmun ah rocah man loin a thi a si. Pyusawhti hotu Ko Ko Oo hi an hmunram SAC ralbawi bik thawn remsiamnak nei in khua le ram a cawkhnok ringring tlunah a kuthnuai Pyusawhti sungtel pasarih cu kutden bom le hriamhrei hman in ralthuam rinsan rori in sumpai khon le mipi hro an hmang zet tiah thei a si. Khuasung electric committee ah chairman hna kai tahratin electric bill khal unit khat ah Myanmar kyat 300 siar in an khon ih mipi harsatnak an pe ringring tiah thei a si. Min Aung Hlaing ICC ih kaihnak warrant an thehlutmi cu ASEAN tlangsuak in phur zetin an pompi. SAC hotupa Min Aung Hlaing cu ramtam huap sualmawh thuṭhen zung a simi ICC in kaih theinak warrant suah dingah thu an burmi cu ASEAN tlangsuak APHR in phur zet le fek ṭeṭe ih an dinpi thu November ni 28 ni ah thusuah an tuah. Rohingya parih kuthnawmnak thu ah a lusutu bik a simi Min Aung Hlaing kai ding ih warrant suah dingah thu an putluhmi cu an lungkimpit thu le milai covo nekrawktu cun a sualmawh a phur ding a si, tiah APHR cun an thusuah ah an tarlang. APHR ih chairman le Indonesia ram tlangsuak palai a ṭuan rero laitu Marcy Christy Behrens cun Min Aung Hlaing kai ding ih prosecutor Karim Khan ih thutluknak cu lungtak tein kan pompi. Kum ziangmawzat hliakhlai cetmat ih evidence an khawl hnuah tuvek ih hma an lakmi hi milai covo palzut le nekrawktu parih mawhphurhnak hrang leitlun hrangah thucah poimawh zet a si, tiah a rel. APHR ih Associate Chairman Charles Santiago khal in 2021 kum ralkap ih thuneihnak an lak hnu SAC ih siarcawk lomi an nunrawnnak le an kuthnawmnak liangluang hrang dingthluk lairelnak lamzin hawlsaknak lamah ICC hi lailan takin kan dinpi a si. Rohingya thu ah siseh, rapthlak le fihnung zetmi pawngsualnak pawl parah minu a tum a sen hrang dingthluk lairelnak um hrimhrim seh. Mawhphurhnak timi cu a thuram ih relfel ci a si lo, tiah a rel suak. APHR cun Min Aung Hlaing kaih theinak warrant cu a rang thei bik ih suah dingah ICC thuṭhentu pawl an nor rero a si. Min Aung Hlaing le SAC luban pawl ICC suahpit ih zuṭhumnak neih ding thu ah rak nor bawm ve dingin UN, leitlun le ASEAN ram zate cu APHR in a nor fawn. Southeast Asia ih ramkhel pacang hlun umkhawmnak APHR hin ASEAN cu thulai hawl awter kual lo ih lailan ih hma la vutvo dingah pek le pek ah an nor thu APHR board member a simi Thailand tlangsuak upa Kasit Piromya khal in a rel ve. Philippines ram tlangsuak upa Arlene Brosas khal in ASEAN chairman thar kan nei ih a ṭam a nun ve tein sualmawh tuahtu kuthnawm pawl humhim le a sawtpawt lem lomi dan mawi hmang men tuah cu kan tawpter hrimhrim thlang ding. Dingthluk lairelnak le milai covo a sual rerotu Myanmar ram hrangah ASEAN hin phur zetin hmai kan hruai a cu thlang, tiah a rel. Culai ah SAC lam ve thung cun ICC thil timi cu kan pompit lo ding, tiah official in an rak sawn men. Mizoram mi Chin tlangval Laldinsanga in World Boxing Council ih Youth World Champion taikhap a ngah. 23 for your winner by unanimous decision, and now the WBC Youth Bantamweight Champion, Laldinsanga! Mizan sun November ni 30 ni ah World Boxing Council ih Youth World Champion cu India ram Bangalore khuapi White House ah timtuah a si ih, tufang ih World Boxing Council Bantamweight Youth World Champion ding lai a simi Michael DeCardi Nelson le tlangval Laldinsanga thong aw in Laldinsanga in WBC leitlun champion taikhap a a lonsak tiah theih a si. Ghana rammi Mayweather tiih theih lar hlawh zet champion ding lai Decardi Nelson hi record ṭha zet neimi mino a si ih Laldinsanga thawi an thong awk hlan tiangah hin professional boxing ah voi kua a rak thong zo ih voi riat nehnak co in voi khat draw record orh laitu a si. India ram aiawh ih thongtu champion tharhlam Laldinsanga khal hi record ṭha sin neitu a si ve ih tuiṭum ta thawi siar telin voi kua a thong zonak ah a voi kua in nehnak a co. A tawng mi panga rori a rak knock out dah. Mipi duh le lawm a hlawh zetmi Nelson hin tuiṭum an nawi awk ah hin lekmi pawl ih face off ih an ti dan kelten nehnak a co ding thu hrosuang in a rak rel nasa. A ngiartu sawn a simi Laldinsanga ih par khalah hin mipi mit a fu zet ih zo deuh tiah an rak con vevemi an si. Nelson hi kum 20 mi a si ih Laldinsanga cu kum 21 mi a si. Laldinsanga ih san lam hi centimeter 166 a si in Nelson hi centimeter 2 in a uak hret hri ih centimeter 168 a si. Kum, ruangrai le khingrih lam khalah ruang aw vauhvo an si ih fair fight tak cu a si. Tuiṭum Sanga le Nelson te ih tawng aw hi main event pi bik a si ih round riat sung an thong awk ah knock out aw um thei loin a round riatnak tiang an nuai aw vutvo. A khaikhawm ih zoh ahcun Laldinsanga a cungnung sawn ti a theih. Sanga in a nor neh sawn hlei ah thong le jab khalah a nau neh zet. Round riat a ra cem ih official judge mark an run than tikah cun Lunglei Ramthar veng ih um Chin tlangval in World Boxing Council ih Youth World Championship taikhap cu a co ta riai mai e. Salai Laldinsanga hi a suahkehnak cu Chin ram Thlantlang a si ih Mizoram Lunglei khua Ramthar veng ih pitling a si. Mizoram ihsin boxing ih leitlun champion suak pahnihnak si in World Boxing Council Bantamweight Youth World Championship taikhap cu India rampi le Mizoram a run sum tlung hi a ropi in a sunglawi nasa.